Parábola pa nan komprondé komo un respuesta na e pregunta. Un bia mas, kua tabata e pregunta ku nan a hasi òf e krítika ku nan a hasi? Hesus, dikon e tabata kome ku pekadornan publikanonan? E di, e promé, nan ta kòrda e promé tabata di kiko? E karné pèrdí. I e pastor a laga 99 pa bai buska. I e 99 nan a keda na unda? Ke men ku esei no tabata algu lógiko, normal. Asina asina nos a nos a deskubrí papia, no? Ku e e pastor aki no ta no a aktua normal. Bo no ta bai laga 99 den desierto den peliger pa bai buska un ku a perde. Prome por ta bo ta iba e 99 kas keda den kurá, anto despues si bo por bai buska buska esun perdí. Pero akinan ta un pastor ku ta laga 99 pa bai buska un. Keme ku Hesus tabata ke transmití algun mensahe, no? Tras di e parábola tin un mensahe pa esnan ku ta skuchando. Ken tabata skuchando? E fariseonan i i doktornan di lei. Ok, ya nos a wak kua tabata nan interes mas o ménos. I kon nan tabata wak e situashon i nan dikon nan tabata husga asina fuerte Hesus. E di dos tambe Hesus a trese e historia di un muhé ku a pèrdè un Moneda. Di kiko? Di plata. Ok, e balor di e moneda ei tabata e balor di un dia di trabou den tempu di Hesus. Un moneda di plata tabata un dia di trabou. Ok. E tabata tin kuantu? Dies moneda. A perde un. Pero e muhé aki hasi un esfuerso grandi pa buska un moneda. Akinan tambe den e historia e moneda no ta algu bibu, e moneda ta algu sin bida. Ku Hesus tambe ta mustra ku e kombershon ta un obra di Dios. Pasobra esun pèrdí tin bia no ta hasi nada. Ta sin bida, ta morto. Amén. Ken ta hasi esfuerso? Esun ku ta busk'é. I e ta busk'é ku ta paresé ku ansha, ku selo. Anto despues ora el a ñe, e ta kuminda su amiganan, bisiñanan, i esei tambe ta, Ya, bon, bo a perde un moneda. Nos tin ku hasi fiesta? I bo a ñe. Fiesta nos tin ku hasi, si no, si nos ta hasi un fiesta, e moneda ei ku bo a lleva tin ku gast'é pa Ke men ku tampoko no ta algu lógiko, normal. Akinan tambe Hesus ta papiando bisando ku dikon e ta kome ku pekadornan, pasobra nan tin mester di mi. Mi ke buska nan, ok. I e tanto e promé komo e di dos parábola, na final nan ta kaba ku un legria, no? Mi ta bisa boso, asina tambe e angelnan di Dios lo tin goso ora un Igual ke na final di esun di ariba, number shete, Mi ta bisa boso, Ok, na final de di dos ta caba cu un legria, un fiesta, nan ta celebra, no? Nan ta celebra, nan ta goza, nan ta alegre, contento. Awor, e parábola di e yu perdí. Ya mi a tende ku nan tambe a hasi un análisis. Tin tres personahe, no? E yu, e tata i e ruman. Bo bibia e titulo di e parabola aki ta? Ki ki titulo nan ta duna, ki nomber nan ta duna e parabola aki? No tin den buki? E yu perdi. Pero malesa diferente, inclusive Papa Benedicto XVI tambe ta bisa cu ta mas miho pa nos yama e parabola ei e parabola di e Tata Misericordioso. Pasobra e e focus di e parabola no ta riba e ruman ni tampoco e yu. Mas ke todo prinsipalmente ta riba tata, loke tata a hasi, reakshon di tata, kon e a reakshoná. El a haña su herensia. I nos ta wak ku e yu perdí ta shete dia impuro. Diadomingo pasá e nan ku a bin misa ma pabia di esaki. Oke. Primer ku Hesus a pone ehempel di un homber ku tabata lo máksimo e pió pekador di mundu. Ki ta lo mas eskandaloso den nos tempu? Digamos, un homber ku ta, digamos, asesino, violador, e ta horta, e ta mata, e ta hasi lo peor ku nos por pensa. Ok, Hesus ora e ta kuminsá deskribí e persona aki, segun e vishon, e pensamentu hudio, e homber aki tabata pèrdí kompletamente. Ok, nos ta wak. Kuminsá buska den den e teksto ei. E e ta pidi su herensia, no? Ok, m'a m'a bisa ku. Ken tabata haña un herencia? Ken ta haña un herencia ora solamente bo mayornan ta muri, fayecé? Awor, si bo tabata pidi bo parti di herencia den e tempu di Jesus, bo awor ki tambe ta algo dificil. Si un yu ta bisa su mayornan, Mi ke forma, mi ke mi herencia. Kon bo nan ta sinti si bo yunan ta bisa esei? Bai traha. Ok, den pensamentu hudiu tabata tin algu ku tabata e lei di retribushon. Kiko esaki ta? Un hende ku ta hasi bon ta haña kosnan bon. Un hende ku ta hasi kosnan malu ta haña kos malu den su bida. I meskos den e mesun pensamentu asina, por ehempel den un famia mester ta. Un yu ku tabata fiel, e tabata haña su rekompensa. Pero un yu ku no tabata fiel, ku tabata un pekador, e no tabata haña su rekompensa. Oke? Asina tambe hudiunan tabata pensa. Si un hende ta pens'ei, si un hende tabata sufri un enfermedat grave, ta pasobra Dios a kastig'é, i seguramente e ta meresé su kastigu. Anto tin dia nan no tabata tin e misericordia ei, pasobra nan tabata pensa ya, lag'é sufri, pasobra e mester, e ta meresé su kastigu. Asina nan tabata pensa. Pero si bo ta bisa mi tin un dolo aki banda na mi lomba, ki bo hasi? Cualkier cos nan tabata cuminsa pensa cu tabata un castigo di Dios. Awor, ya na cuminsamentu e ori e yu aki tabata bay contra e di cual mandamento? Kuater mandamentu. Kontra lei. Kiko kiko mas e hasi? Kiko mas e yu a hasi ei? El a bai den mundo bai gast'é. El a bai den mundo ke men ku el a bai e no a keda na kas ku su sen sino ku el a bai un pais straño. Kiko mas ta e ta bisa? Sí, kiko mas? El a dispidí tur su sen. Ok, kiko mas? Sigui e teksto, kiko mas ta sigui? No, ainda no. Ok, el a dispidí tur kos i el a pèrdè tur kos pasobra el a haña hamber. El a pèrdè tur kos. Ke men ku el a haña tambe e desgrasia di pèrdè tur kos. Kiko mas despues? Kiko mas a sosodé? Sí, a pèrdè tur kos, pasa nesesidat, pasa hamber. Kiko mas? No, pero promé, lesa pa mi e pida ei, por favor. E parti ei di habitantenan, lesa for di e parti ei. Ok. Kiko mas? E tabata ke Sí, i e tabata ke kome, ke men ku e tabata inklusive nos por bisa ke e tabata kompartí e mesa ku e porko. I kiko mas ta sigui? Kon e teksto ta sigui? El a bisa e ora ei. No, promé ku esei. Sí, pero niun hende ke men ku e no tabata ni sikiera digno di kome kuminda di porko. Hesus ta ibando historia aki di e yu perdí di un forma ku e homber aki ta perdido kompletamente. E animal mas impuro segun e hudionan tabata e porko. I e no ta no solamente a kuida porko, sino ku e tabata ke kompartí e mesa ku e porkonan. I no solamente esei, sino tabata e no tabata ni sikiera Digno di come cuminda di porconan. Sí, mas abou cu e porconan. Kico e e hudionan ora nan ta tende e historia aki por a pensa cu e homber aki tabata lo peor de lo peor? No? Ok. Kiko e tata hasi? Yuda mi pa no hasi así mas lihe. Sí, e tata. E tata a dun'é mitar di e propiedat ku tabata. Ok. Despues. Eigenlijk mester a bisa prome kiko e a pensa, despues ku mi e tata. Ah, nos ta pasa e prome ku mi tata. Ok, despues di loke el a sinti. Ok, bon, laga nos analiza e parte ei, ku e diskurso ku el a kuminsá pensa den su kabes, no? Kiko? Sí. Kiko a hib'é na e supuesto arepentimentu pasobra por ta hamber, no? E nesesidat. Por ta e no tabata allí arepentí di loke el a hasi. Si e tabata tin mas sens, seguramente e tabata sigui hasi meskos. Pero e nesesidat, e pobresa, ya el a esei a hib'é pa korda kon inklusive trahadornan di su tata tabata biba mas mihó ku e. I ora el a kuminsá pensa un historia, no? O bon, si mi ta bai serka mi tata, Seguramente e ta bai rechasá mi. Seguramente e no ta bai wak mi mas komo su yu. Laga mi pidi a lo ménos pa e tratá mi komo un trahadó. Ke men ku den pensamentu di e yu pèrdí ya no tabata tin mas relashon ku mi relashon ku mi tata a keda destruí. Awor kiko e tata a hasi? Ban wak. Ora el a mira su yu ku tabata biniendo. Esei ta hopi importante. Pero na promé ku esei, wak bon. E frase ei no no den un salto den los textos. Wak kada parte. Promé ku el aña duele, kiko ta e teksto ta bisa? El a mir'é.